Masih ada sebanyak 5.000 rumah warga nang kada layak huni tersebar di lima kecamatan di Banjarmasin. Sebelumnya, rumah kada layak huni di Banjarmasin ini sekitar 6.000, namun setelah dikerjakan beberapa tahun, sisanya menjadi 5.000 buah. Pengentasan rumah kada layak huni dibantu pemerintah pusat melalui program bantuan stimulan perumahan swadaya. Pemirsa, berikut habar lengkapnya. Masih ada sebanyak 5.000 rumah warga nang kada layak huni tersebar di lima kecamatan di Banjarmasin. Keberadaan rumah kada layak huni ini berada di kawasan kumuh nang ada di hampir seberataan kecamatan. Kepala Dinas Perumahan wan Kawasan Pemukiman Banjarmasin Ahmad Panani Saifuddin, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 12 Agustus 2021 madahkan, sebelumnya rumah kada layak huni di Banjarmasin ini sekitar 6.000, namun setelah dikerjakan beberapa tahun sisanya menjadi 5.000 buah. Pengentasan rumah kada layak huni nang berada di lima kecamatan ini dibantu pemerintah pusat melalui program bantuan stimulan perumahan swadaya. Saban tahunnya mendapat bantuan perbaikan dari Kementerian Pekerjaan Umum wan Perumahan Rakyat atau Kemen PUPR sekitar 300 rumah. Sedangkan yang diutamakan mendapat program ini, ujar Ahmad Panani Saifuddin, adalah masyarakat berpenghasilan rendah wan lahan dari rumahnya adalah milik sendiri. Itu tersebar, diverifikasi oleh pusat, tapi kita usulkan, lalu diverifikasi, masuk kriteria-kriteria yang mereka ini kan, lalu itu masuk dalam anggaran mereka, turunlah dana dari mereka. Syaratnya itu bagaimana, Pak? Salah satu syaratnya apa, Pak? Itu tadi MBR, syaratnya rumah itu legal milik mereka sendiri. Jadi di atas tanah milik sendiri, memiliki rumah yang ingin diperbaiki, tapi mereka berkemampuan MBR namanya. Berapa, Pak, anggarannya, Pak? Satu rumah itu kurang lebih 15 juta. Upahnya dua setengah, jadi 17,5 satu unit. Tapi itu dari pusat langsung dananya? Dari pusat, APBN. Oh, itu ya masuk nang Kotaku itu lah, Kota Tanpa Kumuh itu lah, itu masuk lah. Lain, lain, lain. Kota Tanpa Kumuh itu salah satu mendukung kita, organisasi mendukung kita terkait dengan penanganan kumuh di Kota Banjarmasin. Nah, kalau yang tadi itu langsung dari pusat turun. Pak, itu berupa barang atau berupa duit, Pak? Barang, Pak? Barang. Jadi masuk pembayaran pun lewat bank, ke rekening, kalau barang diambil ke toko. Jadi langsung tidak ada uang. Ahmad Panani Saifuddin menambahkan, bantuan untuk perbaikan rumah bagi masyarakat berpenghasilan rendah dalam program bantuan stimulan perumahan swadaya besarannya 17,5 juta rupiah dengan rincian untuk pembelian bahan sebesar 15 juta rupiah wan upah tukang atau pengerjaannya sebesar 2,5 juta rupiah.